Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahil. Selamat menjalankan Hari Raya Idul Adha 1444 Hijriah. Mohon maaf lahir dan batin. Kita bantu Partai Ulama, Partai PAS Aceh. PAS Aceh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dari titik nol Kerajaan Aceh Darussalam, kami pengurus Partai PAS, MPW dan MPC Kota Banda Aceh, insya Allah siap memenangkan Partai PAS Aceh di Kota Banda Aceh. Partai PAS Aceh insya Allah. Partai PAS Aceh insya Allah. Partai PAS Aceh insya Allah.